Tu aku datai baru ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai peninga semua, dia ada nelesa ujan nyala labuh jarang. Nunda ka aku nimang ensera kitai ngading sida keling bujang berani kempang. Kilat kenyelar jampat ngelambai selingkap pintu remang. Ngangau debuau de kampung puang negung de remaung di mua lubang. Enti dek sema ke munyi nya oh enda aku ulih unggal laban aku ukai lemambang. Tang nadai ku enggau laban enti ukai aku enti ukai kita sapa mega. Enti enda diatu ni maya iya. Aram beperindang kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Ya, nya ya RTC datai baru menyadi merindang kitai malam tu selamat ujung minggu ngagai bala kita tentu kita nganti mega menyadi aaa laban tusun ke sekali tu special amat ngagai bala kitai. Ngambika empat tusun dianjung aku sehari tu. Tu iya tusun ke 45. Terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita ke semampai nganti lalu semampai nyukung program kitai tu ke debai aku nengah YouTube. Siri Danji Panggau Libau sigi enda rumbau tusun 45 ke sekali tu. Aram kitai mending ke iya. Nya alai peninga semua ba ujung tusun 44 aku ngeleka ke. Sentang nyabur sebayan, iya ke nelan tajau nya tasigi gi segala-gala. Semua orang lerangap memagang meda nyawa mensia nya enda nemu ku agi dikesema ke baka nabau. Besai amat perangap mulut iya lalu telesap tekala nya tajau ke dipeda sida iya. Engka mayuh ke berunding ke apo ukai mensia sida tu. Ka nya antu. Nadai nya bula. Enda baka ka sengapa orang gemparan nyebur sebayan ne menyadi kita ga ninga kenang nya dalam siri danji Panggau Libau. Huh nadai lebih ari iya. Nya alai nyu ngenang semua utai ke udah nyadi. Kedulu ke Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang bala bukai nya tadi ke nyu gali melintang. Nadai nya temu. Parai tu kena kitai enda nemu tang kitai ninga iya ba ensera tu. Nyebur sebayan mega udah ngemansutka penemu iya empu. Ke madah ke orang di menua Raja Labung dulu mungkal nanjal sida iya. Ke dulu ngipuh dulu ngengkah ke semua utai dalam ai irup. Nyentuk ke babi manuk di baruh rumah mega mati. Tang iya nadai nyebut. Bala ke enggau iya datai nya tadi mati enda nyebut nya. Nya alai emparan nya Borus Bayan ke dipeda sida iya bediri kediri ri diatu. Uncha enggau Unching mega meda. Huh. Enda ibuh sebut sida Kumang ke di belakang iya menyadi Kumang nadai bemunyi. Maya tu. Bujang Tawang asai ka luput laban ke udah dicekak Unching. Dia iya lalu bediri menyadi Bujang Tawang. Bediri Bujang Tawang tadi, iya lalu mansang ngagai apai iya empu. Angkat te Bujang Tawang mansang ngagai apai iya menyadi. Dia deduku lalu dekedar ke iya. Em. Tengkah ke iya barkung apai iya maya nya. Heh. Akai. Indai aku mang sawa amat tegegetar menyadi meda anak iya empu engkah duku ilang ba rekung apai Raja Labung. Dinga Bujang Tawang lalu bejaku munyi tu. Enda ngawa apai. Enti tu hari ke penudi kami duai indai begulai ngudi di menua langit mingkai. Nadai ngawa. Tang aku enda rindu meda utai ke beketu. Aku datai ngangau nunggah orang ngabang. Tang tu utai ke nyadi. Puluh taun ari aku menchelak leka mata. Aku semina mensia aja ada ke dunya. Semua penyiru, penyayau di apai enda sangkai baka penyayau apai orang ke bukai. Mechah aku enda kala meda seduai di indai duduk begulai ba iya kemaya makai. Peninduk seduai di indai mega enda dipeda aku berimbai. Nadai ngawa lebuh sebut ke orang bukai nya dibunuh diapai. Ngagai kitai serumah tu. Aku enda nyengkung orang bukai. Tang, pendiau kitai tu enda ulih kesema. Enda ulih nyadi kechuan ke teladan orang ke dudi hari. Ketegal tu meh aku nyempelah. Aku ngiga pengidup aku empu. Indai. Munyi ku jaku aku ke dibilik. Enggai aku. Nya alai lebuh kita ke ngayau mulau menua orang. Siku nadai meh dibunuh aku. Enda aku mantap orang. Ngenduh aku diau jenuh. Semina aku nurun ari tangga. Semua pala ke digantung digitang dia semina pala ke diambi aku ke udah dipantap bala kita bukai. Tang nadai sigi dengah aku. Malu aku enggau kita begawai enchabuh arung. Laban aku kai beberita ke benama ke bendar-bendar. Aku semina bekaruk gagung beruang langit. Tang dalam ati aku, aku sinu meda mensia. Nya alai apai duku aku ke sangkai ba rekung ditu. Engka orang bukai enda tebunuh ke dia apai. Tang aku kempang. Kesema ke aku enda ulih enda mengawa asal aku puas ati. Pia ku Bujang Tawang menyadi. Nya alai Raja Labung tadi ke meda bala orang bukai semina nyebur sebayan aja ke bediri duai Bujang Tawang dia. Anang ke Raja Labung menyadi. Ngasai ke terimpu pedis degasa ke duku nyenda. Tang jaku seriri ngagai anak iya munyi tu. Aku anak aku Bujang Tawang. Laban di enda kala nagih jaku ke munyi nya. Aku ke ngibun seduai di indai di di menua aku ditu. Nya alai di menchelak leka mata di enseput di udah ngemesai ke diri empu. Tang ti di ngasai ke diri empu pengerugi bapai ke aku begetah darah ke aku enda ke ngawa engka diatu di ulih ngelaban aku. Enti di amat anak lelaki, anak Raja Labung. Nya tanggung magang tubuh orang nya tepu dalam peti aku ke sadau din. Din menaruh bala orang nya. Tang ti enda berani ngereja pengawa ke baka nya. Enda ibuh deh nyebut diri empu. Anak Raja Labung. Enda ibuh deh nyebut diri empu. Peturun aki deh apai sabit bekait. Enda ibuh deh nyebut diri empu. Peturun orang ari menua Panggau Libau Lendat Dibiau Jila Isang ari darah getah aki di empu. Aku enda ngajar di igat. Enda ngajar di baka orang ke indu. Tang aku ngajar di reti nyadi anak lelaki. Tati aku salah. Au meh aku ngamat ke jaku nya. Ti di nyerara kediri empu ari aku. Anang ke tubuh di nya. Mesai lambar buk enda medi ulih pansut ari kuta menua tu. Duku ke tepegai jari di nya Bujang Tawang. Nya pen aku ke ngaga. Sirat di nya Bujang Tawang enda medi nemu ngaga ke diri empu. Nya pesirat aku ke kena di nya. Lapa enda dibuka la ke ditelanjai. La ke orang meda di nadai utai. Mesai bulu mata enda meda ulih ngemai utai ari menua aku. Anang ke ngemai munyi ku aku. Sejengkal kaki dinyingkang ari menua tu enda meda kemendar ke aku. Enda ngawa. Tu Raja Labung. Nadai guna aku belabung ke silu ari ular tedung. Ti aku enda alah ngatur ruang bilik aku empu. Kati dipinta atur aku, nadai atur bukai ulih dikerejaka aku. Tang atur mata duku nya mah atur anak lelaki bujang berani. Pia ku jaku Raja Labung menyadi. Minta anak iya sama ngatur ngena mata duku. Reti nya tadi ngena chara bepantap. Anak iya enda ulih pansut ari kuta menua nya. Sepeneka jaku iya enda ulih. Em. Sejengkal enda meh ulih. Huh. Uncha Unching enda memunyi menyadi Unching megai rusuk iya ke retendang Raja Labung. Nya alai ninga munyi nya dia deh Kumang darai nya. Iya lalu bejaku nadai nganti agi ka tu maya iya patut bejaku laban laki iya udah ngali kediri empu. Nya alai jaku Kumang ke dipansut ke iya endang terang enda menyadi bisi jaku ke ulih nanchum dalam ati. Bisi ga kelulu jaku sinu ari Kumang ke munyi tu. Ipar aku, Raja Labung. Engka deh enda ngelala, engka deh enda nemu. Tang bala bukai nyudah gali tegaring. Ditu aku madah, ditu aku nyebut ika. Aku mekumang darai nya ari menua Panggau Libau Lendat Dibiau Jila Isang. Lalu bini ditu ke benama Dayang. Dayang pejurit bekain selit mua amat chiru. Tu meh menyadi aku. Enggai ke kita enda nemu. Penatai kami ukai ka bemunsuh tang bisi kebuah. Enti deka nyurut kediri empu nadai salah. Enti ka bebaik nadai salah. Laban semua kita nadai penyalah. Kami mega nadai penyalah. Puluh taun ke udah lalu menyadi aku niki ke langit laban ka betenun ke pua ngena jari kiba. Tang nya enda ibuh dikenang aku. Nya alai orang ke gali nya dipeda dik nya Raja Labung. Nya ukai ra bukai. Endang getah darah kita empu. Enti di anak aya aku, Apai Sabit bekait. Nya menyadi di nya Keling Rasin Ading Bujang Berani Kempang laki aku, tuai rumah ra Panggau Libau. Nya mai aku nyebut. Nya alai anak aku Unching enggau Uncha nya. Anak di empu mega nya Raja Labung ke ditangkap di ke disipak di Derusuk. Bini di nya ke ngidupka anak aku di menua mensia. Iya nyadi kumang sawa di menua mensia. Indai di nya dum seduai di amat seduai di pedis engka iya di enda nemu utai. Pia ko Kumang bejaku menyadi tekenyit unchang ngunching. Ninga indai seduai iya ke nyebut, Bini Raja Labung nya ukai ra bukai. Tang nya mekumang sawa ke kala ngidupka seduai iya de menua mensia kelia. Nyu tuai kumang sawa daripada seduai iya. Seduai nya enda ngelala. Bujang Tawang mega tekenyit ninga semua utai ke disebut. Angkat unching manuk biring. Ai mata iya asai ke ka naya. Angkat mega uncha manuk bandar. Seduai iya meda gamal ibu seduai iya kumang sawa enda baka kelia lebuh ke ngidupka seduai iya agi mit. Tang semua jaku kenang betaun lebuh di lubang batu dikingatka seduai magang. Seduai lalu nyema kediri empu ba Bujang Tawang lebuh baya Bujang Tawang ke megai ilang dengkah ba rekung apai iya Raja Labung. Unching lalu nempap tandan bau Bujang Tawang. Pia mega Uncha iya merening ngagai Bujang Tawang. Engka bisi jaku dalam ati seduai iya. Enti kitai parai menyadi aku Bujang Tawang. Sama ga kitai parai enti apai di amat bisa. Tang seduai indai di enda disagi lenyau biar sama bela pulai ke menua Panggau Libau. Tu danyi kami duai menyadi. Seduai lalu mansang ke pejalai seduai iya ngelawa ibu seduai iya Kumang Sawa ke kala ngidupka seduai ari mit kelia. Unching lalu nyemak ke tempo tetanggung iya jari ibu iya lalu disium Unching. Jari tu ke megai indai. Lebuh kami ke dibuai ari menua Batang Lumbai. Enda nyangka kitai ulih betemu beketu gaya. Jari sepiak kanan megai aka ku encha. Jari sepiak kiba megai aku. Lama amat deh enda merap kami duai. Lama amat deh ninggal kami duai. Nya alai bala peninga semua. Uncha ngunching lalu merap Kumang Sawa ke chukup merinsa diau di menua Raja Labuk. Nya alai uncha manuk banda iya lalu bejaku nunga bala mayuh. Jaku iya munyi tu, Indai kami tu enda ditinggal ke menua tu. Enti bemunsuh, bemunsuh meh. Pengidup indai dibai kami pulai ngagai dei aya Raja Labung. Enti di bisi ati ka nikal, tikal ke meh diatu. Haram mupuk kitai ninggalka menua tu. Kungsan sida apai enda ngawa baka ke ngemai bangkai. Nya alai menyadi dia Doncha enggau Enching seduai lalu nanggung tubuh apai iya Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Seduai mega lalu nanggung tubuh Laja Lemoa lalu ditanggung mega tubuh Bungai Nuing lalu ditanggung semua bala sida nya ditarit ke atas kaki. Emparan nyebur sebayan iya mega ngelebuh kai mata laban iya udah nyadi mensia. Iya nemu ini iya. Kumang Sawa agi idup baru tang asai ke pemerinsa. Nya alai semua orang nya ke dipeda iya chukup nyeliah ke dalam ati. Nya alai emparan iya bor sebayan iya enda mudah ngeleka ke bala raja bung. Baka nya aja. Enda. Dinga demparan lalu bejaku. Orang bukai engka ulih nanah kedi Raja Labung. Tang danji Panggau Libau keba aku enda ulih ngeleka kedi. Penatai aku. Laban dia udah ngemerinsa ke ini aku. Nya alai, ambi duku di Raja Labung. Semua pengaruh gembar tubuh di bai kitu ke magang. Enti enda alah dema di san. Enti ulih enda debai ngena jari tapa. Bai ngena timpa, bai ngena baka. Ka ke setibang, ka kedua tibang, tiga tibang pengaruh di bai di tengah kitu ka. Pilih aja, ambi aja. Tu aku emparan nyebur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Ngenatai kediri empu. Enti enda orang tua aja. Ukai berebut ke menua. Tang nyaga nama. Tu aku bediri ditu. Pia ku Emparan Nyabur Sebayan bejaku meh nya menyadi. Nya alai Emparan Nyabur Sebayan iya ngasuh Bujang Tawang narit ke duku ari rekung apai iya nya. Mupuk dulu kita Bujang Tawang titih ke bala orang nya. Lalu bala apai ke tegaring nya bai magang magang. Pia ko jaku Emparan Nyabur Sebayan maya tu peninga. Nya alai Kumang laban ke bisi ajih dia iya lalu ngajih ke tubuh sida Keling. Keling ukai iya tu tadi mati bala orang nya enda menyadi. Keling ke ngali ke terimpu nya ke tunda bala orang Panggau. Diri nya ka parai. Tang tu chara sida iya. Nya alai tubuh Keling Kelempung ulih desan unchau unching semua orang nya diperanggung sida magang. Amat kering seduai dua dipeda sida serumah. Dia Demparan nyebur sebayan lalu bejaku ari rumah nya, Sapa ngachau orang tu ngadang? Jaga kita. Kami mulai keterimpu tu kai begawai tu. Kena mayar orang nya kediri aku tinggal, pia ko Emparan nyebur sebayan menyadi maya nya. Dia Debujang Tawang begulai unchau unching enggau indai iya sida iya mupuk. Nurun ngagai tengah laman. Haa. Amat nyebur sebayan ninggal ketiri empu di rumah panjai maya tu. Ni. Bini Raja Labung tauka Dayang Indai Bujang Tawang sama bela nurun nitih ke sida Kumang ngagai tengah laman. Kada sida iya ulih ngelepas ketiri empu ari pintu kuta menua menyadi. Kitai ke udah ninga jaku Raja Labung. Hah tang udah panjai asai. Huh kada enda naka tengah laman sida nya deh. Arap ke sida Keling ngangkat ke diri empu lebuh di tengah laman iya deka manjung ngangau ke orang arap ke baka nya. Enda peninga au ah tang mai atu Keling agi desan anak iya iya ngelempung ke diri empu chara sida iya. Huh. Pintar orang Panggau tu. Engka tu aja chara ngelepaska Kumang Sawa maya tu menyadi. Sida iya ngerunding Kumang Sawa enggau Bujang Tawang nya enda tau enda pansut ke ari menua nya. Huh. Enda semua utai ke lurus iya lurus, enda semua utai ke bingkuk iya bingkuk. Betachah tetap betachah. Raja Labung anak Apai Sabit Bekait enda ngemuntang nya, enda ngemudah nya. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga. Selamat malam. Mupuk aku.